Il, car son sexe ne faisait aucun doute, quoique la mode du temps contribua un peu à le travestir, affrontait à grands coups d'épée la tête d'un mort qui se balançait au chevron. De la couleur d'un vieux ballon, elle en aurait eu à peu près la forme, sans les joues hâves et une ou deux touffes de poils rudes et secs, comme ceux des noix de coco. C'est le père d'Orlando, ou peut-être son grand-père, qui l'avait décollé des épaules d'un gigantesque infidèle surgissant au clair de lune, dans les champs barbares de l'Afrique, et désormais, elle se balançait doucement en permanence, au gré de la brise qui soufflait sans relâche par les greniers de la demeure colossale du Seigneur qui l'avait trucidée. Les aïeux d'Orlando avaient chevauché à travers champs d'asphodèles, champs de pierre et champs arrosés par d'étranges rivières. Ils avaient décollé de maintes épaules, maintes têtes de maintes couleurs qu'ils avaient rapportées pour les suspendre aux chevaux. Et ainsi ferait-il à son tour, se jurait Orlando. Mais trop jeune à 16 ans pour chevaucher comme eux en Afrique et en France, il se contentait de fausser compagnie à sa mère et au pan du jardin pour gagner son grenier où il se fendait, frappait des stocks et de taille et pour fonder l'air de sa lame. Il lui arrivait parfois de couper la corde si bien que le crâne heurtait le sol et il lui fallait la rattacher. Non sans esprit chevaleresque, il la fixait alors hors de portée ou presque et croyait lire ainsi sur les lèvres ratatinées et noires de son ennemi un large sourire de triomphe. Le crâne se balançait d'avant en arrière, car la demeure en haut de laquelle vivait Orlando était si vaste qu'elle semblait avoir pris au piège même le vent, lequel soufflait de ci, soufflait de là, était comme hiver. La tapisserie flamande représentant des chasseurs s'agitait en permanence. Les ancêtres d'Orlando étaient nobles de toute éternité. Quand ils avaient émergé des brouillards du nord, ils portaient déjà des couronnes sur la tête. D'où provenaient les raies d'ombre dans la pièce et les flaques jaunes qui quadrillaient le sol, sinon de la fenêtre où le soleil frappait le vitrail dessinant un immense écusson? Orlando se tenait à présent au centre du corps jaune d'un léopard héraldique. Quand il posa la main sur l'appui de la fenêtre pour la repousser, cette main se colora à l'instinct de rouge, de bleu et de jaune comme l'aile d'un papillon. Ceux qui aiment les symboles et se plaisent à les déchiffrer auraient ainsi pu observer le phénomène suivant. Les jambes bien faites, la taille élégante et les épaules bien campées étaient tout ornées de nuances variées de cette lumière héraldique, mais le visage d'Orlando, quand il eut repoussé la fenêtre, ne fut éclairé, lui, que par le soleil. Il eût été impossible de trouver visage plus franc et plus morose. Heureuse la mère qui porte un être pareil, et plus heureux encore le biographe qui rapporte sa vie. Elle n'aura jamais nulle raison de se tourmenter, et lui nul besoin de recourir à l'aide du romancier et du poète. Car il est destiné à progresser d'exploit en exploit, de gloire en gloire, de charge en charge, son scribe sur les talons, jusqu'à ce qu'il atteigne le trône, si haut placé soit-il, où tendent leurs désirs communs. Rien qu'à voir Orlando, on ne pouvait douter qu'il fût précisément taillé pour semblable carrière. Le carmin des joues sombrait d'un duvet de pêche, le duvet au-dessus des lèvres était à peine plus épais que le duvet des joues. Quant aux lèvres, petites, elles laissaient entrevoir les dents d'une blancheur exquise d'amande. Rien ne faisait dévier l'arc du nez à la ligne courte et ferme. La chevelure était sombre, les oreilles petites et bien appliquées contre la tête. Mais que ne peut-on, hélas, clore ce répertoire de beauté juvénile sans avoir à mentionner le front et les yeux? Pourquoi les hommes ne naissent-ils que rarement, hélas, dépourvus de ces trois attributs? Car à la vue d'Orlando, debout près de la fenêtre, il nous faut bien l'admettre, il avait les yeux semblables à des violettes détrempées, si grands qu'ils paraissaient inondés d'une eau qui les aurait dilatés, et un front semblable au renflement d'un dôme de marbre enserré de deux médaillons blancs de ses tempes. Au bout d'une heure environ, le soleil baissait rapidement, les nuages blancs avaient viré au rouge, les collines étaient violettes, les bois pourpres et les vallées noires. Une trompette retentit. Des voitures tournaient et roulaient dans la cour, des chevaux agitaient leurs panaches,
La reine était arrivée. Orlando s'arracha à sa contemplation et dégringola la colline. Il entra par une petite porte dérobée, escalada l'escalier en colimaçon à toute allure et atteignit sa chambre. Il jeta ses bas d'un côté de la pièce et son pourpoint de l'autre. Il s'aspergea la tête, se récura les mains et se rogna les ongles. Avec, en tout et pour tout, l'aide d'un miroir de 6 pouces et de 2 vieilles chandelles, il réussit en moins de 10 minutes, d'après l'horloge de l'écurie, à passer une culotte pourpre, un col de dentelle, un gilet de taffetas et des chaussures enrubannées de gros choux comme des dahlias doubles. Il était prêt, il avait le feu aux joues, il était surexcité, mais il était terriblement en retard. Orlando détala et atteignit la salle de banquet juste à temps pour tomber à genoux et, si confus qu'il garda la tête basse, offrir un bol d'eau de rose à la grande reine en personne. Sa timidité était telle qu'il ne vit rien d'autre que ses mains chargées de bagues dans l'eau, mais ce fut suffisant. C'était une main mémorable, une main maigre, aux longs doigts toujours recourbés, comme s'il tenait l'orbe ou le sceptre, une main nerveuse, noueuse, maladive, et cependant autoritaire, une main qui n'avait qu'à se lever pour que tombe une tête. Une main, devina-t-il, reliée à un vieux corps qui avait l'odeur de ces placards où l'on range les fourrures dans le camphre. Mais ce corps était pourtant carapassonné de toutes sortes de brocarts et de pierres précieuses, et il se tenait très droit malgré, peut-être, la douleur due à la sciatique. C'était un corps qui ne bronchait pas, bien qu'il fût pris dans les raies de 1000 frayeurs. Quant aux yeux de la reine, ils étaient d'un jaune pâle. De tout ceci, Orlando eut l'intuition tandis que les grandes bagues miroitaient dans l'eau, puis il sentit quelque chose presser sa chevelure, ce qui explique peut-être qu'il ne put rien voir d'autre susceptible de rendre service à l'historien. En vérité, son esprit était un tel ramassis de contradictions qu'il ne pouvait rien voir à part une main, et du même coup, la reine, pour sa part, ne put voir qu'une tête. C'était un extrait d'Orlando de Virginia Woolf.